Allinchamusqas kachunku pichuchin parimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Temel nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata, suscriptorpa sutin Walter Gabriel, payrayku qhawarikusun kay takiy runata, hinallatataj nimuykichisman kay takiy runa karisan kay grupo Arraigo chaywan llank'arin, chantapis pay ruwallantaj folklore, chantá pay sapitan takin. Chayman hina qhawarisun kunan kay takiyta, qankuna ichapis rejsinkichis kay takiy runata, tukuy imatachus yachasqaykichis qhelqarimuychis chaskita hina tukuy ñawirinankupaj, chay chantá chay yachay jap'ikonqanku, umankupi noqapis jap'ikusaj. Kunan parlarisa kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Temel a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Walter Gabriel. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también decirles que este artista es el vocalista del grupo Arraigo y anteriormente hemos visto El Poder del Folclore, que es uno de sus álbumes del grupo Arraigo, en la cual también hemos escuchado la canción Cantutita y entre otras, que también está en las lecciones aquí en el canal, pero hoy vamos a verle como solista a este artista que es Temel y veremos qué es lo que vamos a ver con el vídeo. También pedirles a todos los hermanos bolivianos, a aquellas personas que conocen a este artista, comenten todo lo que sepan con respecto a él. Es bueno para que la gente lea los comentarios y conozcan un poquito más de este artista. Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a ver el vídeo que titula Para que te quedes conmigo. En quechua sería Qan qhepakunaykipaj noqawan. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que entienda, lo que sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo lo que ustedes sientan o conozcan con respecto al artista ahí en la caja de comentarios. Bueno, empecemos. Temel para que te quedes conmigo, ADD Sobodaigón Audibi Studios. En la carretera, Oruro, ¿no? Por la Virgen, por todo eso lo que hemos visto, yo creo que es la carretera entre La Paz y Oruro, o Oruro y Cochabamba, no lo sé, pero ahí ya vamos empezando a ver las locaciones de Oruro. Seguiremos a ver qué es lo que nos transmite con esta canción Temel. ¡Wow! ¡Bombón! Si mis palabras que temblando de amor ya no despiertan en tu mente el ardor, si mis maneras ya no te hacen vibrar y de mi cuerpo nada es nuevo al amar, quédate porque aún guardo caricias que tú no conoces de mi plenitud y otras nuevas te voy a inventar para que te quedes conmigo, para que te quedes conmigo. Oh, que quiere seducir otra vez a la mujer. Oh, pa' que te quedes conmigo. Hombres, hombres, eso siempre quieren decir después de que la mujer se quiere ir. Ustedes tienen que tratar de entender a las mujeres. Las mujeres somos complicadas, ya les he dicho por qué o no les he dicho. Las mujeres somos complicadas desde la adolescencia porque tenemos unos cambios hormonales y cambios físicos y cambios mentales y de todo. Si fueran mujeres quizás entendería un poquito, pero les comento el poco, un poquito, si entraría en detalle este vídeo sería largo, pero para que se den cuenta que las mujeres no es que queramos ser eso, sino es nuestro cambio, tanto en cuerpo, en desarrollo y todo eso. Y más que todo cuando ya empezamos a tener una relación es peor, complicado. Porque queremos controlar todo, como normalmente se hace en la vida, querer tener control en todo. Pero sabemos que no pueden controlarse ni tanto a los hombres ni tanto a las mujeres. Lo único que les puedo decir es que tengan paciencia, traten de conquistarles constantemente, elegirlas, hacerlas sentir amadas, eso es lo importante. Al menos si quieren estar toda la vida con ellas. Y si no, pues no se junten y no tengan novias y simplemente así de fácil. ¡Ah! Ay, parece que fuese la madre aquí para estar hablando a los hombres. No, simplemente digo lo que pienso. Cada uno saca su conclusión con respecto a la canción, sabemos. Pa' que te quedes conmigo, hacemos las cosas que no hemos hecho antes, cuando ya no hay nada por salvar, ¿no? Normalmente eso, es por eso que digo eso. Noqa nini llaqtamasis kay takiynin qhipakunaykipaq noqawan tukuy ima ruwasaq nin. Chanta noqa nini imarayku qankuna chayta ruway munankichis ñapis warmi ripuy munasaqtinri. Qankuna ruwanaykichis tiyan warmi imaynatachus munakunkichis uj p'unchaymanta pacha chay p'unchaymanta pacha munakunaykichis tiyan sapa día imarayku sapa p'unchay nima imarayku warmis wajina kayku imarayku wawita wiñanchis ñapis sipasmanña tukusanchis chaypiqa warmiq kay ukhun wajinaman tukun wajina kawsay qallarin warmijina manaña wawachu warmijina chayman hina cuerponpis astawan wiñarin chuchuspis tukuy imapas wiñarin chayman hina warmi astawan sumaq t'ukunña tukuy imata pay ruway munan chayman hina ichapis uj runawan riqsikun chayman hina pay runatapis wawanta hina apaykachay munan yachankichis qankuna Chayta qankuna qhari wawas yachanaykichis tiyan warmi wawas yachanaykichistaq tiyan uj warmita munakunaykichis tiyan ma munakunkichis chay amapis ninaykichis sut'illa nispa mana munakuykichu kayllata munani ya ichapis warmi nisunki mana nuqa qanwan kayta munanichu saqipullasqayki ripullay ya está Imarayku chayta nini imaraykuchus qhipa niraq tukukusaqtin warmi ñapis tukuy ima ruwan chanta ch'in kakun chay ya ripunanpaq listuña ch'in kaqtinqa warmi recién chanta qhari rikch'arinman hina tukuy ima ruway munan chayrayku chay nini kunan uyarina. Si es preciso te voy a mentir, voy a darte placer y locura, voy a ser tu aventura, para que te quedes conmigo, otro idioma me voy a aprender. Sí, otro idioma, otra lengua, el idioma del amor, de la seducción y de la mentira. Ah. No sé qué decir. ¿Ustedes qué piensan? Opinen. Yo simplemente eso digo. Kay takiynin, llaqtamasis waj qalluta, waj runasimita yachaqakusaq nin, waj runasimi yachaqakuytawantaq yuyarikusqayki, munakusqayki nin hina. Imayna chay kanmari, Ay, kay takilla ya, ama chayta ruwaychischu kay kawsaypi. Gente, lo que digo, la canción sabe muy bien que la canción expresa todo lo que ven los artistas en la vida real. Y en esta canción, pues normalmente está expresando lo que muchos de los hombres hacen. Y lo que quiero decir, que se quede en el vídeo, en la canción, no lo hagan en la práctica. Eso, ahora sí. Dócil, rebelde o tal vez, tu amante o tu enemigo, para que te quedes conmigo, para que te quedes conmigo. Yo no sabía que tenía esa habilidad de hacer este tipo de músicas a Temel. Temel canta folclore, pero aquí le está echando ganas, ¿no? En otro género musical. Y aparte de eso, tipo ranchera se puede decir, porque hay trompetas, trompón y obvio otros instrumentos más, pero Me sorprende, cada vez los artistas están siendo multifacéticos, tanto vocal, tanto en géneros musicales. Eso es muy importante, apreciar también. Noqa nini llaqtamas kay taki runa takimusqan wak generopi, wak takiy nisunman, eh? Pay takin folclore boliviano, yachankichis kay Grupo Arraigowan. Chantapis nini imaynatachus takimunku kay ranchera hina kanman, kay takiy Mexicopi hina kikin, eh? Wak género nikun. Chayman hina kay takiy wak hinita. Chay chanta nini kay takiy sumaq llank'an wak takiykunaswan. Chayta ni munani, kunan uyarina. Si entre los sueños que quieras vivir, algunas veces te olvidas de mí, de mil maneras voy a hacerte amar y cada noche te voy a estrenar. Quédate, porque aún guardo caricias que tú no conoces de mi plenitud. Yo Es como si estuvieran bailando tango, ¿no? O no lo sé, es mi parecer, o a ver ustedes qué dicen, comenten. Noqa nini tangota hina chaypi tusurishanku, ¿eh? A ver, qankuna ima allich'asunkichis chayta qhelqarimuychis. Kunan qhawarina watamanta. Otras nuevas te voy a inventar para que te quedes conmigo, para que te quedes conmigo. Si es preciso te voy a mentir, voy a dar. ¿Qué pasa si yo dijera lo mismo? A ver, ¿qué pasa si cantáramos las mujeres así? Opinen, hombres. Yo ya he dado mi opinión como mujer. Y también he dicho que se quede nomás en la canción, no lo pongan en práctica, no arriesguen sus relaciones. Eso sí. Noqa nini llaqta masi, ama chayta ruwaychischu takimun chay cosa uyarikunapaq, cosa chay, ya. Chayllapi, ama kawsaykichispi chayta ruwaychischu, eh? Si no, llakillapi kawsakunkichis. Kunan qhawarina. Darte placer y locura. Voy a hacer tu aventura para que te quedes conmigo. Otro idioma me voy a aprender. Seré dócil, rebelde o tal vez tu amante o tu enemigo. Para ti, sí, para ti. Para que te quedes conmigo, para que te quedes conmigo. Qhipakunaykipaq qan noqawan nin, eh? Imata llullaymu llullarikusaq waj runa simita yachaqasan, imayna chayri. Noqa chayta niyman cosachu kanman. Lo que digo, para que te quedes conmigo, si yo diría, estaría bien, estaría bien si yo fuese siendo mujer. A ver, digan, opinen, eso es lo que dicen en quechua. Ay, Dios, las canciones. Las canciones son escritas por lo que ven, por lo que sienten la mayoría de los artistas. Y esta canción, no me acuerdo, que hace mucho tiempo lo escuché también por otro artista, no, es que no me acuerdo realmente, pero aquellas personas que recuerdan, comenten, ¿no? Noqa nini llaqtamas kay taki wak taki runa hina takillanta may uyarini sumaqta, pero uyarini unayña, kunan qhawarinañapuni. Para que te quedes conmigo, para que te quedes conmigo. Modelo Daniela del Rosario Ventura. Guapa la moza. Bueno, ahí tienen contactos y todo. Cristel Fartán Fuertes y Brian Aina Hurtado. Yo creo que son las dos personas que han bailado. Ahí dice, vive el baile. Bueno, hemos terminado así de ver la canción de Temel para que te quedes conmigo. Digan la verdad nada más si quieren que se queden con sus parejas. Consejo mío, que se quede en la canción, para escuchar está bien, para bailar está bien la canción, pero hasta ahí. No lo practiquen, hombres, ni mujeres. Como siempre voy a dejar el link del canal de Temel para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir también apoyando a este artista. Espero que lo hagan como lo hacen con todos los... Eso pienso que ustedes están haciendo con todos los artistas que estamos viendo, que vayan a sus canales, porque eso es lo que yo hago. Ir a sus canales, comentar, compartir, dar like, y así vamos a seguir apoyando. Noqa nini llaqtaman kay qhawarikunchis tukukun chantapis ñawrini kay pichus tusunku pichus modelo chaytapis ñawrini hinallatataq saqesaq kay link kay takiy runaq canalninmanta qankuna rinaykichispaq qomunaykichispaq munani nispa qhelqarimunaykichispaq suscribikamunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichikman tukuy laya redes sociales niykichikman chayman hina yanapasun kay takiy runata. Hinallatataq mañaykichisman rinaykichis canalninman qhawarimuychis chay takiykunasman chanta mañamuychis. Kunan kaykamalla waj video kama llaqta masis.